Abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. PGR VGR kachesong atum pen pherangke amei kangni. Arkoi niphai 27 arni Diphu Hotel Hempi adung PGR VGR alongle tharle nangji pura choche junje kachesong atum pherangke amei ingni pon. Pherangke amei kangni along Sarsing Engleng lapen Litson Rongphar lapen PGR VGR alongle tharle vek nangji pura kedamtang Matijong achiklo choche junje pen kachesong abangphu atum lapen inut ingjir atum chetongdun. Pherangke amei kangni alamthe lake jasemet non kevangji Arkoi 30 arni chong meipo mate rat ameipi kepado ponji arni kethik alar Thangthang niphai 2 arni si pado ponpo. Lasi halaso arni Karbi tangte Karbi lapen longle phelang apharman si kachesong pu kematha atum anke kachetongpetji aphan si kepha pon pusi birta ripdun long. Ladak arsikjit pen penang alamthe kachingvai pon do. Angthun abangke lahelo chuning aningkan 2025, 26 December, lapen puthot 29 December 2025. La Karbi Anglong alongle, government alongle le punon, department alongle le punon, lapen ke forest alongle mukha le punon, ba VGR alongle mukha le punon. Angtan pen kevang aso atum aron re pen nangdohup adim tharle nangji pu, labangso kachesong pen Government of Assam lapen ke dak kachesong arat atum angbong isi tripartite talk dodet pen aphi, laso angthun asonlo isi hini asai abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen keklem kachepaklang abang ilitum theklonglo sita ke-ongdung akampi lapen ke ke-ongdung laso tripartite along kachechak alamthe mukha abangke keklem kapachunji aphan non anta Karbi Anglong Autonomous Council le punon mate Government of Assam le punon non anta kapangkri asonsi itum ketheklong dokoklo. Lasi labangso tripartite talks along kachechak alamthe mukha an kosonsi government atum aphan paklem serak thekji ma pu aphuthak nelitum dak isi pini kachingvai do. Lasi laso kachingvai kopipi ma nelitum pini dak kacheparai alamthe abangke kapangdakji aphan pu ilitum along kehai Litsong Rongphar asangho do, lasi alangli ahin pensi pini kachingvai pen alamrai mukha kapangdak pon-ikpo alangli ahin pen. Thepi abangke ahok lo ansi, arni abang RCC hok ahok lo tema, the labangso chongmeipi, jasemet pen la rat ameipi, la kachesong pon kechun kechunche kepleng kepleng planning kangsam kangsamse lapen keklem kevangji lang arni karjapji karjapji keklemji keklem kle lahai kadokave aphuthak abang isi kachingki kachethan pedo ponji lapen jasemet pen laso kachesong lake badu party le kachesong kali, asong ta kali, jasemet pen lake Karbi atum si methang arpu chechinire pen Karbi atum kachingri atomon si kejap, Karbi atum kachepathe, Karbi atum labangso kangchir amekri meklang kachechak on isi kachesong pu laso abangke kadokave rat ta chini kronglo. Si hala asonthot si rat ameipi ahokpet kepha abangke kedamtang apor abangke niphai 30 si arni si rat ameipi pedoji pusi jasemet pet chesik lo ta laso angbong pen nonke labangso Karbi Anglong angkangpi akachesong nonke Assam angkangpi si akachesong si mantanglo. Karbi Anglong akesung ke Assam angkangpi akesung abang si nangmantanglo. Halaso apotsi prekjam akhei atum Karbi Anglong along ke nelitum angbong kachingki pahemso, kachingki kachethan abangke arnisi abangke itum sik pon abangke niphai 30 arnisi kachesong abang pedo ponpo, jasemet pet labangso rat ameipi abang pedo ponji pu abang si siklo. Ta non abangke akaprek kaprek akhei inglong aso atum abang, non bisar alam, Tiwa atum punoi, non Assam angkangpi kaprek prek, Khilonjia kaprek prek akhei atum, non Ahom atum punoi, ba Sonowal Kachari atum punoi, ba Moran Motok atum le punoi, ba kaprek, la mainstream Assamese along kaprek prek la Khilonjia akhei atum abangke non Ahom atum abangke non la Medam Mephi dokok, Tiwa atum ta kaprek program dokok, ha non Kamrup lapen Sonapur Karbi atum ta alang ta plain a-Karbi atum ta Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum ta kaprek program kachesik tang dokok. Hala apotsi alanglitum abang pulo arnisi nini abang nangpaphi chotha. Arnisi nini abang aphit pon chetha, lalo pulote nelitum abang ta kachingrum aphan abangke apor mesen mo kali pulote mei abang chetong rui rui det pusi alanglitum nangchiningri. Lasi alanglitum nangchiningri atengsi pini dak do-an abangphu atum pini dak la kachesong havar 26 abangphu atum pen ongdung rat pen itum kachingki than abang charjulo, chepatinilo labangke, labangso nangchiningri ateng pen kroi nangji ma kroi nangne pu ateng masi itum abang la chingvai ponlo si alangtum abang pu la kachingki chethan sar pensi la non niphai 30 arni amei abangke niphai 2, Thangthang achiklo niphai 2 mate 2nd February si labangso rat ameipi abangke pichun ponpo, pedo ponpo. Lasi halaso along abangke Karbi Anglong atok ano kedo-an arat atum abangke labangke cheto vek nangpo, archap vek nangpo, patirpi vek nangpo, lapuson thot abangsi Assam angkangpi along kaprek prek akhei atum ta laso kachesong aklam along abang nangpeleji, nangbarji, nangchetoji, halason thotsi Karbi Anglong arat atum do-an ta laso aphan abangke la arnisi dedet abangke apor chipipo, lapen kopisi kosonsi keklem kedam ponji ma athe la kedamtang apor chethanpiklo, akechokche abangke sorkar atum chokchelo. Sorkar atum chokchelo ta laso angbong konane methang angbong ra chepakeng nang nang dolang. Kachingri thekthe pen chenglok, kachinghon thekthe pen chenglok, lapen anpar tame non longle phelang aron dokok aphi ta halaso along aron karkan ra konane ke methang rat pen labangso aron karkan abang kedoponkok apotsi penang an ason ke methang angbong ta kachepakeng nangji lapen kachekroi nangji lapen alamrai kedengpon nangji akenangsot do. Lasi halabangso arni abangke Karbi arni chongmaipi, Karbi arni khei apharman lamrai isi kedeng amei si vanpo. Lasi chongmaipi, Karbi arni khei apharman lamrai kedeng amei. Halaso abang niphai hini arni abang halaso arni hokpon-ikpo. Lasi halabangso arni abangke nelitum kachiningri abangke, kachiningripon labangke hala niphai hini arni abangke Karbi Anglong angkangpi tame methang hithi kulat chingkir tame halaso arni abang amei along nangpele nangpo. Halaso arni abangke pirthe sonsuri asai le do puvoiphit tame kirip ke khei angbong alamthe akesung akechokche akelele kapaplengji, kapapleng serakji aphan, kechun cherek pen kapachun serakji aphan lapen ilitum angbong konane akechokche kelele do-an halaso abang kachepakeng pen kachethan kachimumji aphansi halaso amei abang pedopon-ikpo athema. Lasi halaso along abangke badu abangphu atum noi, haladak abangke Karbi pu atum an abangke anuttin along arpu doreplo pusi matha. Kali ladak jasemet soni alam dokoklo he. Isi abangke la PGR, VGR mane pilo Karbi Anglong la department alongle, government alongle jok vanai pu kachesong ke BJP atum ke toite lake. Labang chinisi me pen ke mane le son akoipi pusita hala kachesong atum aphan nongno kejodunji apharman si labang politically motivated pu nangkok pe. Laso apotsi son nongno abangke lake kejongdun. Isi abang hini abang ilitum kachini nangji ke labangso kachesong ke lake komane particular isi party atum le kejapon lason ta kali. Apotsi lake hala kachesong kecheng arni pen amatsi nelitum ahin pen ta pudaklo lake song kachesong kali, lake khei kachesong. Pen lake mane inghoi kelongji apharman kachesong ta kali, lake longle phelang kacheraikom nangji kachesong pusi nelitum ahin pen halaso ta ba Karbi Anglong arat pen kachingki chingvai ahut lake paklardak pena. Lasi non laso longle phelang cheraikom nangji pu akachesong along lake komane atum abang ta lake nangtum ta dunri, komane abang ta nangtum ta dunri pulote komatlo kachesong alang ate khei laso apharman komatsi karjap alang. Khei aphan karjap nangji kenangsot adim along jongsi arjapdun thu longledet pulote labang chokchedet poma pusi neli abangke pu. Laso alam abangke neli towe ta methang Facebook Live along ongdung alam ke neli towe Facebook Live along neli methang personal Facebook Live si ningje-etlo. Laso alam ke komane jongsi chinilor pen ta chinine kechengsi po o election kethur aphan pu hala abang ta chepaklar-etlo, election thurthelo pu hala abang ta chethan-etlo. Non election thurthelo pu ningje, laso aphrang election a-issue lok si nangpinchong neliphan. Election thurthelo pu ningje thudet aphi non abangke o reply kle bai pulilo. Ta laso ka-reply ke nangli non ladak pherangke atum nanglitum ta halaso ajo ke nanglitum ta do-etlo. Halaso ajo porphai isi Guwahati pen Karbi Anglong nangkachele ahutsi halaso laso reply pi-etlo ke. Laso akachesong ke jongsi Karbi atum thurpak akachesong la jongsi party attack kepilo te laso kachesong kachingrum kachingri abang henodakji. Party atomon lut chokji ladak pusi laso akachesong ke komane hem me kai tahai, nane avi me, avi phik pu tahai ta hala ke komane party atum kali, komane party le ketoi kali, komane party le kachesong kali pu ke halaso ta ningje-etlo ke ante. Neli ta pini rat asai klem abang pu ajoine si pini laso angdeng keklem un pulo tangte party amonit ason thot si neli ta ang ekdom chinglu kung nai pu an ke la-an ke ningje nodaklo neli ta. Party amonit ateng ke la-an ke neli ta a members ateng ke neli ta halaso an abang arjap nodaklo. Tame neli ahin pen koso angdeng abang ka-reply nangji ke aphong aphong reply-etlo ke ante. Tangte reply tangdet apot ta pi apotlo laso alam abang non anta dothubom lang laso alam abang. Pini laso kachesong ke kopima ladak ke komane a-party, badu a-party atum ta kali pu ta pu-etlo ke ladak. Badu a-party atum ta kali, laso abang ke Karbi atum ning kipung pen, Karbi atum konane ke ning duk ning glak pen, ning kipung ning kejangje pen chenglok si konane ke kephophedet nangji, kemanmedet nangji ason ta mandet lasi, laso Karbi atum kachingrum kachingri karjap laso aphan abang ke party amen iri pu alam ke halaso ajo pensi lam klarpi-etlo. Kachesong komane party aphan itum ka-challenge ta kali, laso kachesong komane aphan ipu tali, jasemet pet laso kachesong ke isi revolutionary isi a-wave si pini Karbi atum kachingri, pini komane Karbi an pini paphodop longle Karbi Anglong. Ale komatlo kedo ke. Pini jonghele me noi chok noi chok chini jonghele nangsorsa jonghele nangpupusa laso kachesong ajoine pen pini Karbi Anglong along Karbi atum aman thetlo pini. Laso kachesong ajoine pen pini Karbi atum kai ke kaphere, Karbi atum kachingri thekthe, Karbi atum non ke pupo ho, komane inut ka theso saklam non chechak one non so Karbi non. Komane aphan ingchek dop, komane aphan pini ahem agari kapakhungvai dam ajoine pen mane parok hang un seran da pini halaso parok hem chekom dam-etlo pini. Halaso Karbi Anglong non nangman-etlo Karbi Anglong. Halaso a revolutionary isi ning angthin kachelar kachinghon kachepatheni pusi laso kachesong hadak a-party song ta kali, hadak abutpi ke lake longle phelang PGR VGR pen chenglo departmental land do-an alonglelo. Lapen adunthu isi alam. Laso longle akachesong jasemet pet ke ladak abangke lake PGR, VGR, Uttar Borbil, Volongkom Aji, ha konane school alongle, konane departmental pangrum pet longle phelang apharman si dak itum kachesong. VGR chot kali, PGR chot kali, Karbi Anglong angkangpi eviction klem nangji puke nahok ta lake kachesong pupo ho. Ilitum ke isi akemang lo halaso ahormu ke. Apotsi laso abangke Karbi Anglong arat atum do-an tame non kachesong bom ale kopilo. Pini Karbi akhei aphan kai ke nanghijim, nangkeber kilu kelom kethekthe kerere pu itum aphan nangkelangrem akhei si pini ke Karbi atum ateng itum chesong nangpo. Karbi aphi dun nangpo, Karbi ateng arjap nangpo, Karbi atum along charli dun nangpo pu anangding nangningjelo. Ingdeng hini Karlitang Surjo Ingti Memorial T10 Cricket Tournament Championship kebi ponji aphan chesik chedang pon. Vothung Aji Lokso Tokbi Youth Club ahin pen patirpi ponsi ingdeng hini Karlitang Surjo Ingti Memorial T10 Cricket Tournament Championship Lokso Tokbi pathu aklam along Thangthang achiklo niphai isi arni pen kepaman ponji aphan chesik chedang pedo pon tanglo pusi nelitum apherangke Rajiv Bey pen birta nangpale pon. Karlitang Surjo Ingti lake Lokso Tokbi arong amekar Barnis Ingti asopo adak vam iklo. Alangli kereng-et apor ahut tame kepathu ahin rong arisomar atum aphan kangthur pon. Lapen kepathu ahin aning kedokvik abangphu iklo. Alangli ariso ahut pensi sangte cho-en dam nangjuilo. Alangli karjong kaike kereng sapverji aphan pura kedamtang aningkan alangli men pen cricket kepathu kebi pon kechengsi cheng ponsi pining lethot setame alangli men pen cricket kepathu kebi pon thuji aphan chesik chedang pedo ponsi bangso kepathu kepachun ponji aphan meiphu Rensing Phangcho lapen chunbang Jagat Rongpi atum aphan arpu pek ponsi bang 25 abangphu aphan members thap pon. Halapu kehai anong-e tangka 15,000 lapen trophy, adunthu anong-e tangka 10,000 lapen trophy. Anparta man of the match setame a match tin along kipi ponji aphan chesik pon. Bangso anong-e aphan Den Arong Town Committee Chairman Prodip Ingti amena jongjong pensi pipajir ponpo. Registration fee lake tangka 10,100 ansi en ponlo. Lapen kepathu ponji aball lake tennis ball pensi pathu ponpo. Ingkung hini Karlitang Surjo Ingti T10 Cricket Tournament non kevangji February 1 tarik pen nelitum pangcheng ikpo. Lasi non field tame selam bomlo. Lasi non kevangji arni 1 tarik arni opening match abangke Howraghat lapente dak Lang-etso si pathik ponlo si kadokave team atum aphan tame laso tournament along nangjoin dunpo pusi ningthelo lapen kadokave nangjoin dun iklo. Aningkanvang ason athak penang lethot ta ilitum mesen met pen pachun ponlonang. Lasi non kevangji February 1 tarik pen ma start ponpo. Lasi joining fee abangke 1001 rupees. Lapente winner abangke 15,000 with trophy. Lapen runners up abangke 10,000 with trophy dopo lapen nelitum kesik pon abangke per match along la man of the match ta pado ponji pusi nelitum non abangke thik ponlo labang dopo. Lasi la-an avelo, kardom kadokave aphan tame nangjoin dunpo pusi ningthelo, kardom. Khatkhati along scooty amotor kachingkoi inut apran kedam. Laso huni kephonang lake Bokajan Sub Division angkang Khatkhati National Highway 39 Raj Palace Hotel athengno alongsi kachingkoi pusi birta ripdunlo. Adung arai atum kethekdunlong ateng pen nangpachinidun ke scooty number AS09H0907 pen banghini nangchethapsi vangbom amat menmen Hydra Crane amotor number lake NL07DA0763 amotor aphan overtake ji pu amat akele pakekjet ajok slip det pusi nangpachinidun. Inut abangke adim along amatsi apran dam nangjuilo lapen inut abangke serious piklo pusi hadak kethekdun longvek arat atum pen nangthandun. apran kedam abang lake Bipul Kharia arta 45 arong Khatkhati pusi pangthek ponlong. Lapen inut abangke Jani Bakvar medical treatment pibomlo lapen keso serious piklo pusi nangpachinidun. Police atum adim aklong palesi kopi koson pensi laso huni kephoma pu api alo tiniji aphan bor-ibomlang pusi pherangke athengno nangpachinidun. Bokajan pen Bisnu Lekthe report, KAT News. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.